Hás gorí RSO ye de asé maincóre zulum gorédde, ottacari gorédde, endilla hóbor ókkol aiyér. Dóri dóri de asé Bangladec Bormar mazé gosái der. Gosái di de asé Mog loi lorai goríbolla. Iín hodún de asé ki policy, iín buzí no farir, iín beggún de asé golot policy ókkol, golot de asé báfala ókkol, koumore taba gorí di félon, koumore nac gorí di félon, endilla de asé situation ókkol itará gorédde. Buzá foribó, añárar ki benefit ór, añárar honikka estemal gorór né, añára hono golot rastat forir né, yián beggúnottú buzón sa. Koumor hálot ki óibo de yián beggúnottú buzón sa, íba ze ók goi, ze hono party ók goi. RSO ye maincé kemor mazé de asé, ARSA ye zulum goijjé, ARSA ye en goijjé, en goijjé de asé, ekkal añára fúnilam, etala mattilam añára. Ehón añára fúnir de same de asé RSO ye gorér. RSO ttu hono right nai maincóre bola zuri de asé lorai goríbolla buli. RSO re honikka mojburi no goré lorai goríbolla koumolla. Goittó mone no hoilé tuáñra no goijjó, górot zogói, gúm zogói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí beggún gom asó. Aijja ekkán beci zoruri, important hotá loiyóre onorar muúntu aiccí. Onorare hoilam, yiántu kessúdin age beggúne hoi faro, Moge maribó, Moge hono kessú de asé goillé añárattu de asé mukabela goríbolla buli de asé takot táka foribó, añára ehón Mogor loi no zai. En hoiyóre de asé ekkán nosiyot goijjílam. Ódode en óiye, onora dekór Busidong mazé kibáfe Moge de asé maijjé, military unit beggún dái giyói. Hás gorí nahók mazé de asé gór fora di félaiye házar házar maincór. Ar de asé beggún báiyain ókkol, beggún de asé mari félaiye, military mazé goijjíl híin de asé mari félaiye hoddúr fúna zar. Allaye tarare jonnot nosib gorouk. Kintu iín beci afsosor hotá. Iín ettór golti ókkol añára kiyólla gorír de, añárattu buzá foribó. Politics hoó de yián tuñí zodi no buzó, freedom fighter ókkole, jihad gorí ókkole honodin de asé, itará politics no buzibó, tarare buzibálla buliyóre, héndilla manúic fúañra táka foribó organization. Zemon ehón gar jozbator sáte sáte dec ekkán, lorai ekkán gorí no fare. Policy re buziyóre gora foribó. Yián arekkán golti óiye de yián añí mone gorír. Toi baharhal, ar dhákottú dekí dekí Bangladecor kemor mazé beca beci maincé de asé uzor de dehá zar. Hás gorí RSO ye de asé maincóre zulum gorédde, ottacari gorédde, endilla hóbor ókkol aiyér. Dóri dóri de asé Bangladec Bormar mazé gosái der. Gosái di de asé Mog loi lorai goríbolla. Iín hodún de asé ki policy, iín buzí no farir, iín beggún de asé golot policy ókkol, golot de asé báfala ókkol, koumore taba gorí di félon, koumore nac gorí di félon, endilla de asé situation ókkol itará gorédde. Buzá foribó, añárar ki benefit ór, añárar honikka estemal gorór né, añára hono golot rastat forir né, yián beggúnottú buzón sa. Koumor hálot ki óibo de yián beggúnottú buzón sa, íba ze ók goi, ze hono party ók goi. RSO ye maincé kemor mazé de asé, ARSA ye zulum goijjé, ARSA ye en goijjé, en goijjé de asé, ekkal añára fúnilam, etala mattilam añára. Ehón añára fúnir de same de asé RSO ye gorér. RSO ttu hono right nai maincóre bola zuri de asé lorai goríbolla buli. RSO re honikka mojburi no goré lorai goríbolla koumolla. Goittó mone no hoilé tuáñra no goijjó, górot zogói, gúm zogói. Kintu tuáñra de asé dóri dóri kemot manúic nizor de, iín de asé beca beci golot ókkol gorór, immediately meherbani gorí bon goró iín. Iín tuáñra bon goró, tuáñrattu lorai goittó mone hoilé goró, jihad goittó mone hoilé goró, ar goittó mone no hoilé tuáñra meherbani gorí kemottu neli zogói. Bangladecor government e zodi tuáñrare gorát dóti gile, Bangladecor government e Bangladecor faidalla gorédde, Bangladec hoçé giyé goi. Iya, añárar engori maijjé de dórodde. Beggún furai giyé añárattu. Bangladecor dara añára de asé eddúr tolat foóñsi giyé de. Nogori nogori sómori raki raki ore añárar. Aziya tuáñra Mondu hañrir mazé completely lei félaiye, Busidong completely lei félaiye, Mondu ekkán jinis baki asé. Mogor bútore de asé cooking, cooking party asé de Mogor, tará foijjonto zaiyóre Bangladecottu zaiyóre join goijjé goi. Ontu de asé Mizoramottu Mizo ókkol aiyóre de asé tarár mazé joitte goi. Añára kiyólla boni no faredde, RSO, ARSA kiyólla boni no faredde? Bonna kiyál ki hosúrilla tará de asé boniyóre de, ek kumati miliyóre de asé fight gorí no faredde? Ar ekká gorí hoó sai. Tuáñrar problem ki? Tuáñrar ego re tuáñra aijja foijjonto lamai gela no faror. Añára beggúne sai, añára beggúne modot goijjum, fuisá de zane beggúne modot goijjum, añára tuáñrare, añára to zere zere zai, zere zaiyum. Tuáñra meherbani gorí ore ettefak ó, unity ó. Ar honó rasta nai, Zettót mazé lami giyé goi, hámaká de asé until end foijjonto añárattú de asé fight gora foribó. Toi tará zodi, Moge zodi oinno zagattú zodi oinno gomani añárálla larái goródde óile añára kiyólla añí no farir? Añára íte aní faijjum. Kintu añárattú kucíc gora foribó, mehénnot gora foribó. Górot boite boite gal maille no óibo, post share goille no óibo. Te hétolla bóliyore, eçé hodún asé, so-called Rohingyar organization ókkol, leader ókkol, list dekíle saiyó na, 100 zanik asé. Fúda statement e lekí zane, tar beci gorí no zani. Yar tor ekka beci asé de tará, fúda picnic gorí party gorí zane de. Photo mari zane de Facebook ot, engujje, engujje, emergency meeting buli. Iín ólla no báippone, koum beggún de asé aiyó, zeçé asé, ze durust asé, ze Allah mala modot gorí, añárar de asé hámaká lou diyóre zaga iyan luwa foribó. Ze ók goi, Mog ók goi, Borma ók goi, military ók goi, ze ók goi. Toi yián onora beggún beggún loi share gorí do, ar beggún ore de asé, onora golti ói dile maf gorí diyo. Assalamu alaikum.